Ka min chu Sylvia Tinglalpi ka hi'n. Khawpi tawh kigamla lo cha New Khawlui in ka pa, ka nu leh ka u tawh ka khawsau hi. Ka u hi lekha thiam thei tak himaleh, insung haksat ziakin tu thusam gual in a la sim sâng zo lo ahi. Himaleh, theikham kham in kochuam ate leh KKP ate'n mat thei dan dan in a kimang sek hi. La zil pel tak leh Kaisâng leh Minlalte tawh ka in uh a kinai ziakin ka kiton sek uh hi. A la chiu a, kei lam ah khu hung bang koi bak. Awle, mangpha tiu maw le. Mangpha ua. Ka nu'n melei a bawl a, bazar in a kichutpi sek a. Zia chu ka insung kitodelna pen uh ahi. Ka pa hile vang. Tinglalnei! Tinglalnei! An thuk o! An thuk a ka gilkial! Lei sim maw nei maw? Ha? A nu chu ka so vang ta diu. Bang nge na hun? Chi, sa chu, ken dan lo di, dan ngai ngai lo di, dan ngai ngai lo di. In kiangte hile chu kikhop hun sin leh kina hi zing zing. Khai, bang limsak sak ngai puai. I limsak ah phachuam di ka na di bawn hilo. Hung ah, chi dei kikhawm. Bawipu, la pa tawh kikhawm a chia di ka hiu aw. Lekha la sim inla in a la ngak ah aw. U, tuzan chu i pel hak ten u, Nunu hile bang a ti diam maw? Papa hile a tung ta diam chu? Hello maw, a la tung tei ta na lo de he, kipel hak thim ten ah. Kaisâng hi bangti tulai ka mu kha ngai ta pua. Ka he pua ve, ken le mu kha kei leu kai ve tulai. Vâkna lai di heleh la pei e. Pawt pei ta puai. A le chu in lam ah chia di hi a ngai chu maw. E khu Kaisâng hilo. Kai, Kaisâng, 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 Sâng, Kaisâng. Da. Khoi 20 hung pe ti. Khai, la nop nop chu gen eng ki. Da. Khoi 20 hung pe tang aw. 20 hung pe aw. Kei, ka nu leh ka pate â ding ah thi hita. No, Pathian chate tawh um khawm thei talo di. Chia! Khai, zia chu kigen ngai puai, ken genpiakna di ka kam. Ti gual nuai in vak kiloi git di chu. Nu leh pa i kineppi gual le kai ta puai. Ka kiloi ngam ta puai. Nu leh pa chu bangtik lai le hung hethiam teu chu la, hung hethiam ma ma di kua vem. Ei he thiam zo ta pua'n a. Bang a tiam e? Kei, ka nu le KNP puitu, ka pa le kochuam upa. A chapa chang khat neisun uh ka hina in mi ka phâk zaw lo ding hi a lau talua a maw. Ka poimaw bangkim ka nop nop dan ah ei la umsak ua. Nidang ah kochuam ah ka hung kimat lai leh la zil ah hung pan sun sun lai haw kha ka la bang koi sek kha la maw. Sepna dingte ngaitua piak ua, zia sepna chule sêm mualsua thei diak lo in ka um ah, taksa leh thagau ah panpi ka ngai lai ah, insung kochuam leh khawtâng ah tutna ding la kineilo kha. Tu hi ka kilawi nuam ta puai. Aw ka Pathian, la suktinglo tak hin ka hun ko hi. Ka beidawn kiko aw hi ei la ngaitha'n la, ei dawnhu in. Ka gam sung uh leh ka nam sung uh hi siatna chitin in a bawm zo tai. Ka chung un za ngai inla, la mite hi bangchan ahi em sukmualpho leh suksiat ah ka um ding uh? Ka gam sung uh hi khangthakte'n khamthei nopchenna mang in, hina neilo gual ah hinkhua ka mat tâk mai uh. Aw ka Pathian, ka gam sung uh hi ei hidam piak kit inla, zu leh sa nopchenna suak ah tâng zosia, ka saltannau pat in ei puidok ta'n. Jesu min in ka don hi. Amen.